Lesisitolo lesi, lesisitolo singabe savulwa ngoba asazi ukuthi sivalelweni. Singaphinde sivule. iMarch and March ingenise uxwebhu lwayo lwezikhalazo kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli nalapho inyanzelisa ukuba babekwe phambili abemibeli ngokuphathelene nemiba yengqesho kwaye baphume baphele abemi bangaphandle abangenazo impephamvume zokuba kweli. Njengamanje sizondwela ukuthi bengayitholi ibheyili abafowethu laba abenze lento kubantu abadala. Balile ukufaka isicelo sebheyili abarhanelwa abathathu kwityala lokubulawa kwamalungu olunye osapho asixhenxe aseNewark KwaZulu-Natal. Khululwe ngebheyili ye-30,000 usekela ntloko wamapolisa asekuruleni onqunyanyisiweyo uJulius Mkhwanazi kwakunye nomlawuli wesi sixeko uKagiso Lirutla. Sinibulise emakhaya ukanti andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. iMarch and March ibambisene neminye imibutho yasekuhlaleni namaqela ezopolitiko babambe umngcelelo osingise kwizakhiwo zomdibaniso ePitoli namhlanje nalapho bangenise uxwebhu lwabo lwezikhalazo banyanzelisa ukuba babekwe phambili abemibeli ngokuphathelene nemiba yengqesho kwaye baphume baphele abemi bangaphandle abangenazo impephamvume zokuba kweli. Lesisitolo lesi, lesisitolo singabe savulwa ngoba asazi ukuthi sivalelweni. Singaphinde sivule ngoba thina senze peaceful march here. Uma umuntu enza into right kufanele ngabe lesisitolo sivuliwe. Isizathu sokuthi asivale ingoba wenza into engekho kusukela manje lesisitolo sisekho sicela sivale isitolo. Bekukhala ibhungane kwizitalato ezikumbindi wesixeko saseTshwane nanjengoko iMarch and March neminye imibutho yasekuhlaleni belithathile idabi labo lokulwa abemi bangaphandle abakweli kungekho semthethweni balisa kwizakhiwo zomdibaniso. Eyona nto iphambili kwizinyanzeliso zabo bathi abemi beli mabahoye kuqala kunabemi bangaphandle ngokuphathelena nemiba yengqesho kwaye bathi abemi bangaphandle abangenazo impephamvume zokuba kweli mabakhwelele idyasi esigcwala-moya. Kodwa sithi okwamanje sicela bethi ukushayisa ngomoya sikwazi ukulungisa izwe lethu sikwazi ukudila nohulumeni wethu nabo bambe ofika izwe labo. We don't need them anymore. We are tired because most of the people in South Africa are not working. Imimoya ibiphezulu ke kambe bahlabe ikhwelo kurhulumente besithi zimkile inkomo magwalandini. Thank you. Our government, listen to us. Listen to us. We are angry and we are tired and we are fearless. Inkokheli yeMarch and March uJacinta Ngobese Zuma uzibhebhethile izityholo zokuba banentiyo ngakubemi bangaphandle. We're coming under attack from all across Africa for standing up for ourselves. And the quickest thing that they do, these other people from outside of South Africa, is to label us as xenophobic. You know, people who are not even in South Africa, who don't even know what we're going through, they don't want to listen to what we're complaining about. Bathe bafika ke kwizakhiwo zomdibaniso nalapho bahambise ngexwebhu labo lezikhalazo. Phakathi kwezinyanzeliso zabo bafuna ukuba urhulumente atyale amajoni kuzo zonke indawo ezigcwele abemi bangaphandle kweli ezifana neCalifornia kuGompo, iHillbrow eRhawutini, iPoint eThekwini naseSunnyside ePitoli. Can you create an urgent solution for this? Because we cannot continue to be disrespected by foreigners in our country, and we are the problem. We are not the problem. We can't be living with people for 32 years, and now suddenly we're the problem. Foreigners in South Africa are arrogant. They are rude. They are entitled. They are disrespectful. Usekela mphathiswa kwiofisi kamongameli uNonceba Mhlawuli ulamkele eloxwebhu lezikhalazo watsho ethembisa ukuba urhulumente ukwiphulo lokuqinisa imithetho elawula ukungena kwabemi bangaphandle kweli. We want to reaffirm that it is a legitimate concern, which is why government would have undergone a very important process, which is the process of the White Paper of Home Affairs. And the White Paper seeks to overhaul our immigration laws, our citizenship laws,
as well as our laws that govern our refugees that do come into the country. Bathi ke ukuba urhulumente akaphenduli kwezi zinyanzeliso zabo, akukho ndlela mbini abemi beli kuza kunyanzeleka ukuba bavuke emaqandeni balikhusele ngokwabo eli lizwe. Akwehli buthongo kusapho lakwaKhubeka eVosloorus kulandela ukuduka kwelungu lalo ebutsheni bale nyanga. uMazwi Khubeka kukholelwa ukuba waxhwilwa ngabemi bangaphandle ababefuna abaniki ispaza shop sakhe, kanti kuza kuthi ga ngoku akho bani obanjiweyo yaye akunamkhondo ngoMazwi. Akukabanjwa mntu kwityala lokuduka kukaMazwi Khubeka waseVosloorus eRhawutini ongumnini wespaza shop. Kuvakala ukuba lo kaKhubeka waduka ebutsheni bale nyanga yaye usapho lurhanela ukuba uxhilwe ngabemi bangaphandle ekukholelwa ukuba babebonakala ngaphandle kwevenkile yakhe kwiintsuku ezimbalwa ngaphambi kokuduka kwakhe. Sinothise in the afternoon mina mangibuya ngimbona ishop ivaliwe, and then I knew ukuthi khona into okay, it was not off. I would say it was strange of him to close. And then I called the girlfriend, I called at home, I called the friends. All of them, they had not seen him on that day. I came here, and then there's a lady over there who sells veggies. I asked her did he open NJ on that day? And then she said, no, he did not open. And then I ngaqala ngamangala manje. Ukanti imibutho eyahlukeneyo yoluntu ivakalise ukukhathazeka ngemikhuba elolu hlobo ebonakala ifumene ithafa lokugquba. It's very concerning to us to say that it's an ongoing thing, and it's something that we look at as if it's been silenced. So it's up to us as civic organizations, as other political parties have spearheaded also this, to say we want to put pressure to government to say let the law take its course. We want full accountability, and we want full accountability right now. Umbutho iAction SA uthi uza kuzivala zonke iziphaza shops eVosloorus de uMazwi afunyanwe. Balile ukufaka isicelo sebheyili abarhanelwa abathathu kwityala lokubulawa kwamalungu olunye osapho asixhenxe aseNew Ark KwaZulu-Natal. Kungoku nje eli tyala lihlehliselwe umhla 23 kuJuni. Abarhanelwa baza kuhlala eluvalelweni emva kokuba balile ukufaka isicelo sebheyili, kanti umrhanelwa omnye usacela amathafa amapolisa asezithendeni zakhe. Ukanti imizimba yala malungu osapho asixhenxe yafunyanwa iqunquluzile ethafeni eMelmoth. Ibingumbono omxesibe namhlanje ngaphandle kwenkundla yakwaDukuza ngethuba imibutho yasekuhlaleni eyezopolitiko kuquka namatsha-ntliziyo enyanzelisa ukuba isithathu esibulele amalungu asixhenxe akwaMontswami KwaZulu-Natal kwiveki ephelileyo singanikwa bheyile. Inkulu baphathiswa eliphondo uThami Ntuli ukhwele ezehlela kubarhanelwa. For adults, people who have committed this crime, which is putting the nation at pain in such a magnitude, to have even a space to tell the court that we don't want the media to show our faces, whereas they did not hide their faces when they were committing crime, is quite very unfortunate. I think there is a lot that we need to reconsider as the nation. uLinda Mthiyane, uBongumenzi Mpungose noMthandeni Mthiyane bekumele bavele enkundleni ngoLwesihlanu weveki ephelileyo. The three accused appeared today at the KwaDukuza Magistrates Court. They all are within the ages of 20 to 30. They are on that age group. And they appeared on charges of housebreaking with intent to rob, as well as robbery with aggravating circumstances, 7 counts of murder, 7 counts of kidnapping. Accused number 2 faces an additional charge of rape, and accused number 1 faces an additional charge of unlawful possession to firearm. Sizolwisana nobugebengu okukhona endaweni yethu osekwande kakhulu. Njengamanje sizolwela ukuthi bengayitholi ibheyili abafowethu laba abanzele into kubantu abadala. Umndeni okubi kakhulu ukuthi omunye wabo besebenza kubona bemthatha njengengane yabo. Esisithathu siza kuqhubeka nokuhlala phansi kweliso elibukhali lamapolisa akwaDukuza nanjengoko kulindeleke sibuyele enkundleni ngomhla wama-23 kuJuni.
Sekalanhloko wamapolisa umasipala waseKuruleni uJulius Mkhwanazi kwakunye nomlawuli kwesisixeko uKagiso Lerutla bafumene ibheyili ye-30,000 esisibini besivele kwinkundla kaMantye Boksburg namhlanje kwaye sijongene namatyala orhwaphilizo ubuqhophololo kwakunye nokuba ngumqobo kwingalo yomthetho. Umphathiswa wemfundo esiseko uSiviwe Gwarube ucele ukuba kwenziwe uphando ngokuphathelene nezityholo zobugwenxa kwithenda yeencwadi zika-Grade 1 ukuya ku-Grade 3 okuza emva kokupapashwa kwenqaku kwi-News 24 nalapho liveza ukuba inkampani engazange yapapasha ncwadi ngaphambili yafumana inxalenye yethenda nexabisa i-1.6 billion zeerandi. Ingxelo zithi i-Lighthouse Publishers yabhaliswa kwiintsuku ezintathu emva kokupapashwa kwemigqaliselo yethenda. uGwarube uthi ezi zityholo ziyaxhalabisa kwaye uye wafunga ngelithi baza kuthwalisa uxanduva abo babandakanyekayo xa uphando lwesebe lezezimali lungaveza ubugwenxa kule nkqubo yethenda. Iphephandaba iDaily Maverick lipapashe inqaku nalapho lithi umphathiswa wesebe lophuhliso loluntu Sisisi Tolashe kukhangeleka ngathi waqeshwa wasetyhini endlini yakhe emhlawula ngemali yabarhafi. Kutyholwa ngelithi lo wasetyhini wanyanzelwa ukuba ahlawule intombi kaTolashe uKhanyisa Tolashe. USisisi Tolashe uphantsi koxinzelelo nomphathiswa kwiofisi yobongameli uVuyiswa Ramakgopa emva kokuvela ukuba bathathela kubo izithuthi eziluhlobo lwe-SUV nabazinikwa inkampani evelisa izithuthi eChina endaweni yokuzinikezela kumbutho amanina e-ANC. Intatheli yeDaily Maverick yanaba ngezi zityholo zintsha. And the appointment letter, which is on the letterhead of the Department of Social Development, sets it out very explicitly that she will be paid a certain amount of money, around 7,000 or 8,000 rand will go to her personally. That's her remuneration. And the remaining 7 will go to the minister's daughter, Khanyisa Tolashe, in order to contribute towards household expenses. So again, this nanny was living in Tolashe's house. She says she did share from the groceries that her money was helping to subsidize. But as you say, there is no precedent for a minister being able to make deductions from a staff member's salary in this manner. Domestic workers, for instance, are not allowed to be compensated in food. So it seems in general that this is highly, highly irregular, as well as arguably immoral. Phakathi kuka-April noJulayi kulo nyaka upheleyo abantwana abali-117 nabaphakathi kweminyaka eli-10 ukuya kweli-14 baye babeleka abantwana kwizibhedlele zaseMpuma Koloni kuquka abantwana abaphakathi kweminyaka eli-15 ukuya kwi-19. Kodwa ngoku isebe lezempilo eMpuma Koloni liyakhuthazeka ukubona lisehla inani labantwana abakhulelwayo. Kanti ke ngoku siqhagamshelana nojongene nezempilo eMpuma Koloni Ntandokazi Chapho kusixelela banzi ngoku. Mphathiswa, siyakwamkela xa nijonge ukwehla kwalamanani xa kuthelekiswa nonyaka opheleyo ahle ayokutsho kweliphi inani? Enkosi kakhulu msasazi, ndiyabulisa kuwe kuba nabaphulaphuli. Ewe, amanani ahlile. Uba kaloku ukusuka kwethu phaa ngo-2023 to 2024 we're sitting at 533 yabantwana abakhulelweyo, ingakumbi ke la age ka-10 to 14. Kodwa ngoku xa sijonga kulo nyaka sithi ngu-292 unyaka wonke wabantwana abakula age ka-10 to 14. Uphinde ube nenye i-age kwakhona engu-15 to 19, eyona ke eyona isisokolisa kakhulu uba amanani asahleli phaa u-13,000 xa uba sithi unyaka wonke wabantwana ababelekileyo. So ngamanani ahlile kodwa asephezulu kuba ngokomnqweno wethu asinqweneli ukuba sibe nayo i-teenage pregnancy, ngoba sidla ngokuthi thina silisebe lezempilo iingxaki zethu ezininzi ziqala phaa kulaa teenage pregnancy kuba singabanye babantu abathi bajongane kakhulu nee-medical legal nee-litigations. So ithetha ukuthi uba singakwazi ukuba silamle umcimbi we-teenage pregnancy, iingxaki ezininzi zesebe singakwazi ukuzisombulula. Kodwa ke siyafuna ukuyincoma le decline ikhona kuba ngoku sithi kule kota sikuyo bayi-54 kuphela abantwana abakula age ka-10 to 14 years abathe babeleka. Kodwa ke xa ungumzali ngala 10 to 14, la 52 is one too many for us.
Ingabani lisebe ke ngoku aningxami ngokukhawuleza ukhwaza ningekaphuma ehlathini? Ayikho kungxama ukhwaza nangona uba sifuna ukuyi-acknowledge ngokuba kaloku asisebenzi sedwa, sisebenza kunye nendlu yenkosi, sisebenza nesebe lakwa-social development, sisebenza no-Department of Education. Ngoku ithetha ukuthi lo msebenzi ayingowethu kuphela. Siyafuneka ke ngoku xa kukhona ukuncedisana si-acknowledge uba noko le multi-sectoral approach esiyisebenzisayo iyasiyildela ii-results, and siyayibona uba xa siyijonga ngokwekota ihla ngokwekota ithetha ukuthi we are on the right track ukuzama ukuncisana nalo mcimbi we-teenage pregnancy. Ingaba mphathiswa ithini indima yenu nilisebe ukuxelela amapolisa ngalo mkhuba wokhulelwa kwabantwana abaselula? Okokuqala nje babe nditsho ndathi sisebenza kunye ncakasana no-Department of Education no-Department of Social Development. Kodwa ke thina silisebe, once umntana afike kuthi ekule age ingakumbi u-10 to 15 years, siyakhawuleza uba siripotele, sidibanise ne-social worker, sifilisha iform ekuthiwa ngu-form 22, simthathe ke ngoku simdibanise ne-social worker ukwenzela uba ikwazi ukulandelela kuba singurhulumente oyi-one and we are working in a collaborative way. So once afike kuthi okwethu kumdibanisa nee-social workers sikwazi ukulandelela zenze i-responsibility yazo as u-Department of Social Development. Kodwa siyaqinisekisa uba ngamnye othe wafika kwethu ifacility siyayilandelela loo nto ukwenzela uba ikwazi ukufikelela koonontlalontle. Sibambe ngazo zibini kumphathisa wezempilo eMpuma Koloni. Sekela nhloko lamapolisa kamasipala aseTshwane linqunyanyisiweyo uMashi Dlamini uxinwe ngemibuzo kwikomishoni yophando ekhokelwe nguJaji Madlanga nalapho kuqalaselwe indima yakhe kubuqhetseba bokunikezelwa kwethenda kwiinkampani azithandayo okanye nobudlelwane nazo njengaleyo elawulwa ngumntakwabo uSergeant Fani Nkosi ingaphesheya. uMashi Dlamini umile kwelokuba akazange abone bugwenxa ngokuthumelela uSergeant Fani Nkosi uxwebhu lengxelo eyayisaqulunqwa yekomiti ejongene nethenda. You send to Sergeant Nkosi a draft BEC report on this tender. Why did you send that document to Sergeant Nkosi on 25 March? It's not a BEC report, SC. It's a draft report that they are preparing, a closeout report that they usually put on the website. So it's not a BEC report. Kwakhona ukaDlamini wenze ujikelele ngqu ephepha ukuphendula ngokupheleleyo imibuzo ka-Advocate Baloyi malunga nokubandakanya uSergeant Fani Nkosi ongasebenzi kulo masipala kwimicimbi engamfuniyo yena noGareth Mnisi imiba ye-invoice ezingahlawulwanga zenkampani kuquka leyo yeGubis 85. Do you accept that involving Sergeant Nkosi, a member of the public, in resolving a payment issue with a service provider, that it was improper? I wouldn't use the improper, Commissioner. I'll say it was incorrect maybe for the CFO to have involved Sergeant Nkosi from the onset on this matter. Do you accept that it was improper for you to respond to the CFO through Sergeant Nkosi? He is a member of the public. Do you accept that? No, Commissioner. Ukanti ubexinwa ngale mibuzo kuphathelene nezityholo zokwenza ubuqhetseba kunikezelo lwethenda kumasipala waseTshwane. Ndibambe kazibini ke kuwe mamqwathi noncuthu ezindabeni. Ndiyakubulisa nawe Mzonsundu apha ekhayeni. Ndikwamkele kaloku kudesika yam yeMozulu. Mna ke bethuna igama lam ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu kubanzi masiyijongeni ke bethuna yenje nje kaloku iMozulu. Mbukela ekhaya masiphawuleni iziganeko zethu kaloku thetha ke ngemvula imimoya nje phantse wonke uMzantsi Afrika nawo ekhaya khawuqaphele kuba noko imeko mandundwana kakhulu kwindawo ezininzi phantse wonke umbindi futhi nomntlampu umafana namaphondo amaninzi phaa koMpumalanga futhi eFree State nakulo lonke futhi
lasempumalanga kuyanetha ekuseni futhi ko-Pretoria amaqondo anciphe kakhulu bevuswa ingqela lapha ingephi nomoya obhudla ngokuqatha ngalo maqondo mancinci ke afikela ku-9 degrees ngokubanzi ke besenekhaya maswajokeni futhi ke amaqondo wethu aphansi naphezulu ke sivule ngephondo lokuqala eliphaya ephondweni ke lasempuma koloni kwindawo ezininzi ke emzontulu futhi eziphakame kakhulu kwelaphondo kuyabanda kakhulu komalitswayi Jamestown phaya amaqondo wabo aphansi kakhulu efikela kwiqanda naphaya emthatha futhi ngaloo mafu nje abhudlayo ekuseni kanti ke futhi benje ephondweni ze-Free State nelekumbindi ke apha eMzantsi Afrika kwezo ndawo eziphezulu kakhulu phaya ko-Sasolburg nazo zonke iziphaluka apha zindudumo neentshizane zithe xhaxhe amaqondo anciphile efikela kaloku kuye futhi lo 5 degrees nansi imozulu futhi imbukeli wam ephondweni ke lasentshona koloni kwindawo ezininzi ke eziphakame kakhulu futhi nakwimpuma apha eMzantsi Afrika phaa ko-Beaufort West futhi kuyabanda kakhulu qaba ngamafumpela phaya amaqondo baphansi efikela ku-3 degrees kanti ke benjenje futhi kwelaphondo laphaya eNorthern Cape kwindawo ezininzi kakhulu imbukeli wam ke ezikumazantsi futhi nempuma phaya kwelaphondo phaa ko-Priska kwasekuseni kuyabanda kuyaduduma nje nomoya uyabhudla kakhulu ngesithandathu ekuseni kanti ke futhi benjenje ebhondweni lase-Northwest kwezo ndawo ke zithanda ukuzisa kakhulu kwintshona nencam yelaphondo phaya ko-Vryburg kwasekuseni futhi nazo ke ezo ziganeko zemvula zikhashwa futhi zindudumo ke bavale basokusuku ngomso ngo-20 degrees kanti ke futhi nansi imozulu ephondweni ke laseGauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu phaa kundlunkulu kwelaphondo ke kusePretoria nengingqi zonke nje zikufupha kuyabanda kuyafefa kuyaduduma nje yonke intsatha nengqelana njengephi ka-9 degrees mbukeli nyuka nam ngokubanzi siphawula iphondo ke laphaya eLimpopo kwindawo ezininzi ke kumazantsi nentshona kaloku njengaphaya koothabazi bekuseni futhi zezo ziganeko zezo ntshizane futhi zithe gqa ngamaqondo okutshisa phantsi kaloku ka-13 degrees kanti nansi imozulu ebhondweni lasempumalanga kwezo ndawo ezininzi ke futhi phaa koMiddleburg kwasekuseni sibona uba kuyanetha kakhulu yonke lantsasa ngo-11 degrees napha ke emalahleni futhi kuyafana kuyabanda kakhulu ngelo shumi nje elinyanye vume ekhaya ndiyivale kaloku ndisonge imozulu ke iphole lokugqibela nqa kuphaya ke KwaZulu Natal kwezo ndawo ezininzi ezisencameni kwelaphondo futhi Pietermaritzburg kwasekuseni yavakala inkwankca kuyabanda nomoya ubhudla ngokuqatha phaya ngamaqondo phantsi ka-5 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshele myoli kamnandi mawethu.